Nice sonra kaldırımda rastladım kendime. Üşüyordum. Sokak ortasında yapayalnızdım. Sırılsıklandım. Üşüyordum. Oysa yıllar geçmişti üstümden. Tüm sorunların geçmesi, en azından unutulması lazımdı. Ne bileyim, yokluğun acıtmamalıydı mesela. Ya da savrulmalıydı üstümdeki ölü toprağı. Oysa yıllar geçmişti üstümden. Kokun belli belirsiz kalmalıydı aklımda. Ya da saçlarım değişmiş olmalıydı. Kırışıklık bile yoktu yüzümde. Nasıl oluyordu? Sonra tuttum elimden. Kendimi eve getirdim. Önüme bir bardak çay koyup başladım anlatmaya. Sen gideli çok olmuştu. Evet, bu mevsimdi yine. Ama takvimler birkaç kez indirilmişti duvarda. Acaba sen de beni özlüyor muydun? Ya da aklına geliyor muydun gülümserken? En çaresiz anında keşke diyor muydun? Keşke yanımda olsa diye iç geçiriyor muydun? Bilmiyorduk ikimiz. Mevsim yazdı aslında. Ama yine de üşüyordum. Saat bilmem kaç olmuştu. Hatta güneş penceremden düşüyordu vardı. Yatak odamdan bir tıkırtı geliyordu. Ben üşüyordum. Rüzgardır dedim. Malum şehirdeydim. Yazı yaza benzemiyordu ki. Her mevsim esiyordu bir seher yeri. Sonra birden kayboldu karşımdaki ben. Güneş yerli yerindeydi. İçinde soğumuş çay bulunan bardağı eşlik edercesine. Ürperdim birden. Birel dolaşıyordu omuzlarımda. Ve o unutamadığım koku en güçlü haliyle burnuma işliyordu. Kıvır kıvır bir saçın yüzünden boynuma doğru süzüldüğünü gördüm. Ne oluyordu? Kimdi bu kadın? Başka bir kadınla yüz yüze gelmekten korkuyordum. Ama o koku, o saç. Fark ettim de üşümüyordum artık. Ve yılların verdiği tecrübeyle sen olduğuna kanaat getirdim. Usulca boynuma eğdim. Saçlarına yüzümü sürmek için. Tuttum ellerinden, sıçradım. Sen mi hayaldin? Yoksa ben mi bir hayal yaşıyordum yeniden? Kestiremedim. Ve sesinle kendime geldi. Uyan sevgilim. Geç kalmış.